Ndizi TV eretheriane Brighton Makori. Miyamano murikeito Brighton Makori ase oroboti orurikiranu tugotigana nayo nigo murobero bugusangiriria ebirengerero by'abananchi kubatikana nali baganetie aiweri bagari tangani asense moyamagendero ase bunge ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira nigo ochaka bene ase abamenyi bense meyo baba kubwatuka ebirengerero byabo nakogania amangana ao gati yabo chipara estima na boigo chinguru chomorero kwe ose estima na boigo chisemi kwe wali bagari tangani okwana chinga kiecho muchumbe bwenseme yo Clive Gisairo nigateba buna nigo agochi agotegerera abananchi eriyo abaikeraniri ari baganetie bigesura bigogorogoraria emechando nero sana amaruga bucheto ntubwata abano sakirutiteyo Igo kware kwanje ruti yakoroka korunya ikuro paka gesure atobekere security yo anye chibese chawe skuru 1 million de skuru ye 1 million to manye skuru njaye gutora chibese chisi chakoraki esi chachi nande ni maete no riso na bogo ditibesa rote gusira amangana amasomo chisukuru cheito nchibwati chicho nonye ne birasi ekero birororo mbiri buye binde mbiro konya chitabwati emirangwa onyole birasi onyole ne chicho Igongo cha kulenda ebichuchu byane kunengo ke kulenda ebichuchu yake bakingekera security na kolire na teba ninche kwane na recommend chibesa tuba mentalmente estimate na era ensemo ya security talibo toso e primary school chichibwate asagiega igongo baroseri ngeti standard nkobekere chigoli buya Chibwate ne chichuma chiti ensemo cha rugby. Ensemo